I ni'n aros yn eiddgar fan hyn nawr am ganlyniad ym mhencampwriaeth y bistych, y biff ifanc. Andrew Davies o Landdeusant gyda fi, mae yna dri bistych arbennig o'n blaenau ni. A Richard Evans, y beirniad, wedi bod yn slic iawn wrth ei waith a wedi wneud i benderfyniad yn go gloi yn do fyna, wedi mynd am uh, yr Eidon D, rhif 241. Sef uh, Deian o eiddo Rhys Owen o Sir Fôn. O, oedd e'n idon bach neis, ware teg, oedd e. Idon cyfan, ware teg. A nawr mae'r uh, yr eidon coch oedd yn gil wobr iddo fe yn dod nôl mewn, sef eidon uh, teulu Penny. Ac i ni'n gweld nawr mae'n eidon di wedyn uh, y bryd, brydiau cynhenid yn mynd yn erbyn y cyfandirol ac adrannau'r ffermwyr yeah. ifanc sydd yn y dosbarth yma. Eidon Lintyn Ddraenen sydd â ni fan hyn, dwi'n meddwl, ynddo fe? Ie, yeah, bydden ni, uh, bydden ni'n meddwl mae'r Eidon Coch yn mynd i ddilyn yr Eidon Du sy'n gynta nawr. Mwy na thebyg, Bydden ni'n meddwl, ie, mwy na thebyg. teg, maen nhw just yn... Uh, type mae, mae bydde Richard yn moyn brynu, so mae rhaid fe ddod i beth mae moyn man wedyn, chwel fe. Os, yn union. Ac i esbonio i bobl nawr be fydd yn digwydd, mi fydd yr Eidon Du yma yn ôl mewn yn y cylch ymhen rhai munudau yn mynd yn erbyn yr heffer fuddugol yn adran y beef ifanc, y baby beef. Bydd, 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 bydd hwnnw'n, uh, bydd hi'n job iddo, iddo fe fynd, mae'r heffer yn heffer dda iawn, odi, mae'r bistach coch wedi chael. A dyna i, yr bistach coch wedyn uh, yn cipio'r gil wobr. Felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eitha hi nawr yn y beef ifanc pan fydd yr Eidon du ma nôl yn erbyn heffer Tecwyn Jones. Rhys, llongyfarchiadau mowr i ti. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr iawn. Shwt brofiad yw i ddod i'r brig ma gwed yn y ffair? O, ie. Yeah. Anhygoel. Emosiynol? Ynddo, em emosiynol iawn. Shwt oedd y nerfe? O, iawn, ie. Yeah, um, oedd hi'n agos yn doedd ar un pwynt? Oedd hi bod yn agos iawn i, i ond, oedd. Mae yna ddau fustach gwych, mae e'n symud mor dda yn dywe hefyd. Yndi, mae o'n ddel, yndi, yndi. Beth yw ei hanes e? Ie, di fagu adre. Um, ie, allan o buwch bur, uh, limousine. Um, ie, tarw, um, tarw limousine wedyn, ie. Yeah. Mae'n glamp oed ond da. Pob lwc i ti nawr yn y bencampwriaeth pan fyddi di mynd yn erbyn yn heffer. Pob lwc, diolch. Diolch yn fawr. Da iawn, llongyfarchiadau. Diolch.